Lah 12 taun den cari-cari dak sobok. Den cari sek lu. Induak-induak impian duo sah. Oh, turuik ka rumah jah. Mano jah balanda awak? Kau kiro. Eh, mano sah? Eh, den ni ambiak ya. Eh, hobi den barek bana, yang. Apo? Ado untuak garam dapua tu. Oh. Ledang, ledang teh. Indak ado, yang. Eh, lah ado ledang teh. Dak, tu ado, dak ado, den cari lah 12 taun lah. Tu ah lai, nak cari apo lai? Ayam. Yo. Alah. Sah cik tu. Krr. Krr. Iko ayam ko lah lamo dak basaluang ah. Jadi nenek-nenek jomblo nyo lah gaek. Bacari ye napak Pak Duda mui ko. Krr. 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 Mari, mari. Eh, nenek jomblo. Eh, nenek jomblo. Eh, yo lah, lasak lah jomblo, lasak lo leh. Nenek kaya lo leh. Mangako lah den nan gadih di gua lah jomblo. Mangalo lah si jomblo ka gadih-gadih. Alah gaek dak laku-laku. Mintak den pai masak leh. Ini nah. Alah tu, nampak-nampak bayangan. Alah, eh. Nah, itu perang. Alah, eh. Let's go farming, ha. Apa udah? Mati dia. Ani ku dapek wah. Weh. Putiah ah. Deh, putiah tikus. Dia dah kepet dah, Bang. Tu sia tu? Anak saya lah, kok ali ayam. Lah, kau. Mantap, ambil. Eh, capek lah. Dek, lari lah, lari ah. Kan mah. Oh, nah, nah. Eh, paja tako mano yo lah. Lari ka mano, lari ka mano. Panciang paja ko. Sudah cari yo lai. Dan nanti siko dak. Dah, siko lai. Dah, cetik, cium, cium lu. Alah. Lari, lari. Deh, deh, bali ayam sako ya, pek dia. Pek lah. Lah lari, lai. Kau nampak dia nyo, lai. Lah anak jua. Lah tukang jua mano? Eh, tu anak dak tu siko. Eh, kau dah cari. Alah, wak, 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 pai lai. Lah. Ambo cik ayam ko, cik ayam ko. Alah, lah. Cik ayam ko. Alah, lamo-lamo bana dia. Wak jua ka tanah, wak lah. Alah, lah. Eh, ayam, ayam. Ah, jando bolong den ilang. Jando. Ah, jando den ilang. Ah, jando den. Jando bolong den ilang. Sia nak maambiak ko jando bolong? Oh, jando bolong den ilang. Ah, jatuah nyo liek le jando bolong ilang. Anu lah ojek gak ciek ko. Sajak rayo patang den nunggu-nunggu liak, dak tibo-tibo gak ciek tu ah. Mali ayam, ha. Bialah den tunggu sikik rayo haji bisuak lah, boleh ka tibo. Duduak se lah siko lu. Boleh ado. Kayak baruak siko dak lo baa ko. Duo, tigo, ampek. Wai! Ayam. Sabu. Sabu! Mek nona den. Dak dapek den mapo dah ko. Baa rencana dah ko? Kang jua ayam nak dosa. Rancak ayam ngah. Baa dak nolong beko. Olah. Tadi ah. Dak eh. Padang, dak ka bajua. Iyo. Ah, iyo. Ni sikik lantiang lah tu ah. Capek. Berat. Anek balik. Eh. Berat anek balik. Ni banyak pitih deh ngah. Deh. Nah. Amik tadi. Woi. Ni bisi paru apa? Manga salah ayam ko? Nah. Ni dak ayam cilok ko, kok bali lo. Tolah bali sabu lai. Tolah. Ah, dah lah, ya lah. Let's go for me. Alah. Barang ni kau dak? Iyo dak. Tunggu lah paja baruak-baruak dah kau tibo lo. Iyo dak. Eh, baa lah caro kah? Iyo dak. Tidak ado dok bali lah dah. Ya lu, tunggu ntah lu. Iyo dak. Ayo dak si keciang ah. Ah, keciang dak ko bah. Baa ajo lai. Iyo dak, cik den jak tadi lai. Lah teang, lah teang ah. Iyo dak. Aja tu jua. Yo, lilai. Yo. Lah. Eh, gampang lah. Barang, bali. Sabu. Bali. Sabu. SAABU. Bara, Yang? Beras do tu. Ko adonyo. Yo, bara. Aisyah, lai. Yo, ado ilang. Dah. Ah, ngayah duit dah, lai. Wah. Ketek nyo agiah dak? Iyo dak. Eh, wah, dapek banyak iko nyo ko. Iyo dak. Ah, nak bali. Iyo dak. Ang iyo dak, iyo dak, jak tako cang ah. Iyo dak. Apo nan iyo dak dang lai? Iyo dak. Eh, iyo dak.